Denis, Pak Denis. Bocor. 12. Potong poin. Semangat, semangat. Ayo. Coba. Berganti. Jago banyak mundur, tetap mundur lebih jauh. Ayo, ada masuk sini. Ya, pelan-pelan tabuka. Pelan-pelan tabuka. Ayo, ayo, fokus. Awas kaki. Salah.